Kapan sih sebaiknya waktu yang tepat memberikan masing-masing tipe obat batuk ke pasien? Nah, kita mulai dulu dari yang paling simpel, yaitu batuk produktif atau batuk berdahak. Kalau batuk berdahak, kita berikan ekspektoran atau mukolitik, di mana tujuannya bukan menekan batuk, tapi memfasilitasi pengeluaran dahaknya. Biasanya isi obat untuk batuk berdahak yaitu gliseril guaicolat atau guaifenesin, atau bisa juga amonium klorida yang mekanismenya itu meningkatkan volume dan mengurangi viskositas. Jadi batuk lebih enteng dan lebih produktif. Digarisbawahi lagi bahwa obat ini untuk batuk berdahak yang dahaknya kental dan susah dikeluarkan. Nah, yang kedua, ini obat batuk untuk yang non-produktif atau batuk kering, tidak berdahak. Biasanya kita sebut dengan obat antitusif, di mana tujuannya yaitu untuk menekan refleks batuk yang mengganggu. Umumnya isinya adalah dextrometorphan, sebuah antitusif yang bekerja sentral pada pusat batuk di otak. Jadi indikasinya itu untuk batuk kering, biasanya disertai dengan gatal dan tidak berdahak yang sampai mengganggu tidur ataupun aktivitas. Tapi ingat ya, obat ini kontraindikasi untuk batuk produktif karena dapat menyebabkan retensi atau penahanan dari dahaknya. Nah, sedangkan di pasaran ada juga sediaan obat batuk yang disertai dengan gejala flu. Jadi sediaan campuran, tujuannya mengatasi gejala multiple seperti kombinasi dari antitusif tadi dengan antihistamin generasi 1. Contohnya seperti CTM untuk anti alergi, bersin ataupun gatal tenggorokan. Kita juga mengkombinasi dengan dekongestan seperti pseudoephedrine untuk mengatasi hidung tersumbat. Nah, umumnya gejala ini untuk common cold dengan gejala batuk kering, bersin dan hidung tersumbat. Gampangnya, kita harus identifikasi dulu batuknya itu termasuk yang batuk kering atau batuk berdahak, atau juga apakah disertai dengan flu. Seperti tagline salah satu obat, beda gejala batuknya, beda juga obatnya.